Obono chini bubagra, chini raja. Tipra sarok ni bawi tini wo sak baithang, sobao nokna nangka. Bintani tam gruito, bintani narang ni obab, na nok ni obab, na tong thai ni obab. Piaba tipra sarok no khairok zaman bawi tini wo sak baithang, hani haduli musa wo tini wo sak baithang. Coba kaina nangka ini sak no bewar hamya obahai ungpano nukun bagai wan sugya tipra saron boy tini wan sugui bubai hamya zakha budi zakha bangma buthar nai zakha haibano jini bubagra khairok zakman bagai tini bo jin tipra saron bagai no samok lai to na bo nogores khlayo na samong kaham jao piawa tini wo tipra sarok bai baksana logeri oi ayang uyang satong hinya oi watui hinya oi tini wo tipra sarok no haimeni yakni katui de mano nui sob somoi no joba khlai tongo Sini sidi, sini bubagra no, Saiman sidi, bubagra ni maya no, sini tipra saran bagoi, pusuke samuk laito, haibano tabu bojin tipra sarok, mono hamina sawi tonggu, piaba sini bubagra asuke maya gana, mono hamya sanai rok no bobo hamjago, kaham sanai rok no bobo. Asuke maya ganang jin bubagra jin tipra sarani bagoi kuno kaisa khai krang na nui tabu bojini tipra sarani bagoi coba khai dong obono jin bubagra mono jini life no mothang nai bubagra